Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. En premier lieu, je vais faire toutes mes condoléances à la famille Ferkal, le cousin-inu, i yesɛan un décès. Donc, acu bɣiɣ daɣen ad d-iniɣ, merci i lɛibad merra i d aɣ-ittabaɛen. Merci i widak-nni i d-iproposin akkenni logement i le cousin-inu daɣenni, puisque Najib i yettqelliben axxam. Et donc, ass-agi ad wen-d-awiɣ un sujet qui est vraiment très, très important. Ça fait un petit moment i yi-d-qqaren medden, leɛnaya-k ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ un sujet sur la sensibilité, d acu i d-tettawi d lmaḍerra deg lɛebd. Nessen merra d acu umi qqaren lɛibad i yellan sensible. Lɛibad ur yezmiren ad xedmen ccer di ddunit-nsen, ur zmiren ad xedmen lmal, mais lmal-nni ur zmiren akken ad xedmen i wiyaḍ, xeddmen-t i nutni. Amek? C'est très simple. Avant ad nehder f la sensibilité i izemren ad ɣ-yawin ar la susceptibilité, donc la sensibilité nenna-d d win i yettḥussun i wayen i yellan, i lqerḥ i yettilin, i yellan f leqrib-ines et tout ça. La susceptibilité d win i wara d-tiniḍ lḥaǧa n rien du tout, donc la susceptibilité nenna-d d winna i wara d-tiniḍ lḥaǧa n rien du tout, ad s-texdem deg uqerruy-is, ad s-texdem, ad s-tdewwer kan dinna. Donc, umbeɛd la susceptibilité-nni ad k-tawi ar l'impulsivité. Donc, la susceptibilité tezmer ad k-tawi ar l'impulsivité, tezmer ad k-tawi ar le refoulement à l'intérieur. Ad nessefhem. L'impulsivité nenna-d d lɛibad-nni wara tiniḍ akken lḥaǧa, mazal ur k-id-ifehhem ara, arma yemmeɣ-d fell-ak s lhedra. Lɛibad-agi-nni, ad tafeḍ ur sɛin ara ccer. Ur sɛin ara, ils sont pas méchants. Ma truḥ ad thedreḍ i yiwen, ad k-d-yessufeɣ, ad k-yini d acu akka, ad k-d-yessufeɣ akk ayen i yellan akk, yeẓra-t akk, safi, 10 snin ayagi auparavant, ad ak-t-id-yessufeɣ merra, ad k-d-yessufeɣ kullec. C'est pas parce que diri-t, mais lɛibad-nni nekk ḥemmleɣ-ten. Acuɣer? Parce que ayen yellan deg uɛebbaḍ-nsen ad d-yeffeɣ. Mačči am win ara yessusumen akkenni, netta ad k-t-yesseḥsab yiwet yiwet. Donc l'impulsivité, ma tesɛam lɛibad i yellan impulsive, donc ur ilaq ara ad tfeqɛem fell-asen, ur ilaq ara ad tesxeṣrem tamusni-nwen yid-sen, akken kan i ttwaxedmen. Yerna les impulsifs-agi-nni, les impulsifs, akken bɣuḍ txedmeḍ, ciṭuḥ kan ad d-uɣalen leɛqel-nsen. Ciṭuḥ kan ad d-uɣalen leɛqel-nsen, am wakken ur illi. Donc, nenna-d la susceptibilité, soit k-tawi ar l'impulsivité, l'impulsivité, i wid i d-ileḥqen tura, nenna-d uqbel ad fehmen lḥaǧa, ad s-tiniḍ, par exemple, aserwal-ik, mazal ur tettfakkeḍ ara aserwal-ik, acu yuɣen akka aserwal-iw? D acu yuɣen akka-gini? Aserwal-iw, ayxir userwal-ik? Après, aserwal-iw, bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, aserwal-ik atan imsex ciṭuḥ, par exemple, ah, d'accord, ihi ini-t-id direct. Netta ur yesɛi ara ccer. Donc, nenna-d la susceptibilité, tezmer ad k-tawi daɣen à le refoulement de la colère. Lfeqɛat. Madama yili lɛebd, il est sensible, yettḥussu di leḥwayeǧ. Umbeɛd ad yuɣal, akken nenna-d, yuɣal susceptible, ça veut dire ad t-id-zdin yiwen lḥaǧa kan t-iqerḥ, mais lqerḥ-nni ur t-id-yessufuɣ ara, a win i yeqqaren impulsif, ad t-yerr ar daxel uɛebbuḍ-is, ad t-yerr ar daxel uqerruy-is, ad ixeddem kan s zdaxel. Aṭas n lɛibad i yellan akkagini, d wid yettsetḥin, yerna wigi d acu-ten, d wid ur yesɛin ara la confiance deg-sen. Azul fell-awen merra. Donc, wid ur yesɛin ara confiance deg-sen, umi yesɛa akken umi qqaren le complexe d'infériorité. Win ur yesɛin ara confiance deg yiman-is, yesɛa le complexe d'infériorité. Ça veut dire, yesserxis deg yiman-is ɣer medden parce que ur yesɛi ara confiance deg yiman-is. Imi ara d-nuɣal daɣen ar la sensibilité, llant snat, tella la sensibilité, tella l'hypersensibilité. La sensibilité, nenna-d, d tinna, par exemple, ma tettḥussuḍ i lqerḥ n medden, mais l'hypersensibilité, llan lɛibad tura i d-fiqen, c'est que, par exemple, imi ara yaf yiwen yeɣli, ijreḥ-d, ad iḥuss aqerruy-is, ad s-d-yini ccɣel am akka d netta i ijerḥen deg uḍar-is neɣ deg uqerruy-is neɣ kra. Ma twaliḍ, par exemple, yiwen igzem afus-is, ad iḥuss win i yesɛan l'hypersensibilité, ad iḥuss am akken d afus-is i yettgezmen. Ça veut dire yettḥussu merra i lqerḥ i sɛan wiyaḍ. Winna, l'hypersensibilité tuɛer mliḥ, mliḥ akk-ya. Zemreɣ ad d-iniɣ bac ad s-tt-yessoigni yiwen, c'est très, très difficile. Mais d acu, il y a toujours des moyens bac ad yessoigni yiwen, bac ad yuɣal, ma ad yeffeɣ deg l'hypersensibilité, ad yuɣal ar la sensibilité. Mais c'est un processus i yellan meqqer cwiya. Donc, nenna-d, tella la sensibilité, tella l'hypersensibilité, nessefhem-d d acu-tent. I snat yid-sent ttawint ar la susceptibilité. La susceptibilité, ad nɛiwed ar iḍ-a, d win i wara d-tiniḍ lḥaǧa, ad t-iqerḥ lḥal. Ma yella, par exemple, tenniḍ-as n'importe quoi, as-tiniḍ kečč iḍelli txedmeḍ-iyi-d akka neɣ akka, fa teẓram d acu mi qqaren, teẓram d acu i d tagi. Donc, la susceptibilité, ma kan as-tiniḍ aya tseṭṭreḍ ara bien, ad t-iqerḥ lḥal, as-tiniḍ, ah, wah, aserwal-nni tersiḍ akken, ad t-iqerḥ lḥal, as-tiniḍ, ah, wah, iḍelli awal-nni d-tenniḍ akken ur ilaq ara ad t-id-tiniḍ, ad t-iqerḥ lḥal, ufat ayen i s-tenniḍ merra, ad t-iqerḥ lḥal. Nenna-d la susceptibilité-agi tettawi ar l'hyper, non, tettawi ar l'impulsivité, tettawi daɣen ar le, amek i s-qqaren, refoulement intérieur. Donc l'impulsivité, neẓra-tt, ssnen-tt merra medden. Ass-agi nehḍer-t f le refoulement de la colère à l'intérieur. Au lieu d-issufeɣ yiwen ar berra, ad t-ittarra ar daxel. D acu i yezmer ad d-yawi wayen lɛebd ara yerren lfeqɛat-is ar daxel? Winna tettawi-t ar l'isolement. L'isolement, ça veut dire ad iwexxer i medden merra, ur ten-ittlaɛ ara, ur ittxalaṭ ara medden. Acuɣer? Parce que déjà yesɛa, il est sensible, donc yettqerḥ-it wayen i yettɛicen medden, ad t-id-yawi ar la susceptibilité, yettugad ɣef as-d-inin kra, ad t-iqerḥ lḥal, donc ad iwexxer i lɣaci, donc yuɣal ar, amek i s-qqaren, ar l'isolement. L'isolement, ça veut dire la dépression. Dinna i tettaṭṭaf lɛibad les dépressions. Donc, iger deg uqerruy-nwen belli mi ara wen-ixdem yiwen lḥaǧa, init-tt-id. Même ad tperdim lɛebd-nni, mais maɛlic, init-tt-id. Jamais ad teǧǧem rien du tout ar daxel iɛebbaḍ-nwen neɣ daxel iqerray-nwen. Parce que ad iqqaz, ad iqqaz, ad iqqaz, iḍ kamel ur tegganem ara, ass kamel ad tettɛawadem ḥaca winna, donc c'est pas bon. Donc, au lieu tegganem ara leɛca-nni, ur tsettem ara, ken iṭṭef lehlak, lweswas, le stress et tout ça, ssufɣet-d merra ayen i yellan deg wulawen-nwen, ssufɣet-t-id, init-tt-id. Myif ad tessufɣeḍ ayen yellan deg wul-ik, teḥliḍ, neɣ teǧǧiḍ-t zdaxel, iqerḥ-ik lḥal, lɛebd-nni i k-ixedmen akken lmal, donc irbeḥ. Donc, nenna-d, le refoulement de la colère à l'intérieur, seg yettwaxdem ccɣel la cocotte minute. Ma tremarkim la cocotte minute, ad teḥmu, ad teḥmu, ad teḥmu. Ma d agla s-tekkiseḍ ara abucun-nni, il se peut même ad teṭṭerḍeq. Neɣ radiateur, par exemple, n ṭumubil, mec ara teccufi ṭumubil. Donc, automatiquement, ma yella tekkseḍ, tesyiḍ ad tekkseḍ abucun-nni, ad d-ffɣen waman-nni yerɣan, wa k-id-isserɣ. Donc, wagini, ça fait partie de le refoulement de la colère à l'intérieur. Ad terra kullec ar daxel. Aṭas n lɛibad tura, wid yettsetḥin msakit, ilaq ad d-tfiqem belli aql-aɣ deg yiwet la société anida ma tsetḥam, iruḥ lḥeqq-nwen. Ma tsetḥam, ad d-tafem iman-nwen. Donc, ilaq ad tekksem merra annect-agini. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ daɣen yiwet n lḥaǧa i yellan d lɛali-tt mliḥ, mliḥ akya. Qqaren-as kra, ad s-yini yiwen, je vais faire un travail sur moi. Ça veut dire sɛiɣ des défauts, donc ad syeɣ amek ara qeɛdeɣ iman-iw s iman-iw. Iger deg uqerruy-nwen belli lɛebd ara k-yinin ad xedmeɣ lxedma f yiman-iw, weḥd-i, ur yettizmir ara. Acuɣer? Parce que tout simplement, ad nsali clair de lune. Acuɣer ur yettizmir ara? Parce que ur yezmir ara ad ijij iman-is. Yiwet tikkelt nniɣ-awen-d belli nekkini bac ad kkseɣ la susceptibilité, parce que je suis sensible et susceptible, et je suis aussi impulsive. Donc, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, ttarraɣ kullec ar daxel, asmi d-meqqreɣ ciṭuḥ, ssufɣeɣ-d kullec ar berra. Donc, d acu i xedmeɣ? Refdeɣ-d yiwet la photo, greɣ seg yiwen le groupe, anida lɛibad sneɛlen-iyi, neɛlen-iyi, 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 au début-nni iqerḥ-iyi lḥal. Mais par la suite, il commence yettekkes-iyi ciṭuḥ, ciṭuḥ. Umbeɛd, vers la fin, waḥid 100 medden i yi-neɛlen. À la fin-nni, ttaḍsaɣ, qqareɣ-asen merci, merci, merci. Donc, ma tebɣam ad txedmem un travail sur soi, ilaq ad d-tafem toujours lɛebd ara ken-iɛiwnen. Azul fell-am a weltma-tneɣ. Azul fell-ak. Ça va, kem-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah, xuya Ṭariq, ça va? Semḥ-iyi kan, yella yiwen le groupe, rnan-iyi ar daxel, rnan-iyi le groupe-nni. Nnig mi ara kkreɣ ɣer-iyi-d. Ruḥ, vas-y, hḍer-d a madame. Ayen akka d-thedreḍ d ṣṣeḥ. Est-ce que telliḍ daxel kemmi? Telliḍ deg wannect-agi? Ha, 100%. Deg-sen, kemmi tessufuɣeḍ neɣ tettarraḍ ar daxel? Les deux, moitié-moitié. D'accord. Donc, est-ce que mi ara d-tessufuɣeḍ, tettḥussuḍ iman-im bien, neɣ mi ara terreḍ ar daxel tettḥussuḍ bien? Ma d-tessufɣeḍ. Mais des fois, ttndameɣ ayɣer ad d-ssufɣeɣ. Mais tu es obligé ad d-tessufɣeḍ, xaṭer ma ur d-tessufɣeḍ ara, ad kem-ihlek. Ma tessufɣeḍ-t-id, ad tesruḥeḍ medden. Ma yella ur t-id-tessufɣeḍ ara, ad tesruḥeḍ iman-im. Voilà. Donc, anwa xir? Axir ad tesruḥeḍ medden. Voilà. Au moins, kemmi ad tiliḍ bien. Nefka yiwet lḥaǧa. Lɛebd ara mi yebɣun ad m-ixedmen lmaḍerra, ad d-iruḥ ad m-d-yini yir awal. Ma d agella tḥesseḍ-as, c'est que yerbeḥ deg l'affaire. Yewweḍ ar lebɣi-s. Ma ur s-tḥesseḍ ara, ur yettaweḍ ara ar lebɣi-s. Donc, ma yella teǧǧiḍ kullec ar daxel, yerbeḥ deg l'affaire winna. Donc, yerbeḥ-ikem. Imi tessufɣeḍ-t-id, dayen yeffeɣ. Ini-d acu d lmaḍerra i m-d-tewwi, imi ara theddreḍ, imi ara d-tessufɣeḍ ayen i yellan daxel-im. Ccɣel s win i ttuɣaɣ s yisyaḥ-iw ttwayaqabeɣ. Ça veut dire? Nekk i sen-d-ittaken l'occasion swayes xeddmen-iyi lemmal, rennuyen-iyi-d lemmal. Est-ce parce que tu es impulsive? Oui. D'accord. Donc, est-ce que tessiyaḍ yakan ad teswaniḍ annect-agi? Non. D'accord. Acuɣer, d acu i kem-iǧǧan ur teswaniḍ ara? Je ne sais pas. Parce que tugadeḍ ahi, tenniḍ-as ahi, c'est pas une maladie, neɣ tenniḍ-as c'est pas une pathologie, tenniḍ-as zemreɣ i yiman-iw, ad sseḥluɣ iman-iw s yiman-iw. Voilà. D'accord. Est-ce que tessawḍeḍ tesseḥluḍ iman-im s yiman-im? Non. D'accord. Imi nniɣ-am tura nekkini belli zemreɣ ad m-kkseɣ la susceptibilité-agi tout de suite. Suite. Ad m-tt-kkseɣ tout de suite. D'accord. Ḥfeḍ yiwen wawal. Oui. Akka. Tecfam widak-nni i d-yettɛayaren akken i deg Facebook, ttneɛlen-iyi-d tout ça. D acu i sen-qqareɣ? Qqareɣ-asen développer, s'il vous plaît. Est-ce que pourriez-vous développer? Est-ce que tu peux développer? Donc, tura nekk ad m-d-iniɣ kra n lehdur, kemmini ssufeɣ-iyi-d juste awal-agi kan. Développer-d. Développer-d. Tessneḍ d acu i d lmeɛna développer-d? Tdéveloppiḍ. D'accord. Tura ma nniɣ-am, par exemple, tura kemmi d taɛeggunt, d acu ad d-tiniḍ? Développer. Très bien, très bien. Ama d-iniɣ kemmi tura tuɣaleḍ ccɣel-nni yakan, win iɛeddan kan akka, d acu ad d-tiniḍ? Développer. D'accord. Awal-agi développer, c'est le seul moyen bac ad idawi yiwen iman-is f l'impulsivité, f la susceptibilité. Acuɣer? Nniɣ-awen-d yakan uqbel ad s-poser la question i tmeṭṭut-agi, nniɣ-awen lɛebd i yebɣan ad wen-ixdem ccer neɣ ad wen-ixdem lmaḍerra, netta ma d agella tuɣem-as awal, donc ma yella iruḥ-d yiwen par exemple ad k-id-yessefqeɛ. Ma yella tfeqɛem, irbeḥ deg l'affaire. Donc, yewweḍ ar lebɣi-s. Ma d agella ur tfeqɛem ara, donc ur yewwiḍ ara lebɣi-s. Ça veut dire, au lieu d kenwi ara yefqɛen, d netta ara yefqɛen. Donc tura lɛebd ma ad iruḥ ɣer ma yili kemmi tura taɛeggunt deg-m. S-tiniḍ, mra zik tura, s-tiniḍ acuɣer d taɛeggunt, kečč i d aɛeggun, acu i d-yenna annect-agi merra. Mais imagine, s-tiniḍ juste développer-d. D taɛeggunt nekki, vas-y développer-d. Ur yezmir ara ad d-idéveloppi. Ma yebɣa tani iruḥ ad d-idéveloppi. Ma twalaḍ d lḥaǧa ara testnefɛeḍ f ayen ara m-d-yini. Ini-as d'accord, tanemmirt-ik, merci beaucoup, ṣaḥit, c'est gentil. Ma d agla twalaḍ ihedder kan pour rien du tout, ini-as a mmi-s tmurt, ini-as, neɣ yelli-s tmurt, ini-as wellah Mestafa, mais merci beaucoup f lehdur-agi, d kan ciṭṭaḥ n taḍsa. Zɣ am-d-iniɣ, malgré ahat ad kem-iqerreḥ lḥal daxel, parce que d acu i iqerriḥen dans l'impulsivité? I iqerriḥen d awal-nni ara nsel akken deg wayen n diri fell-aneɣ, i iqerriḥen ɛad encore plus d imi ara d-tessufɣeḍ ayen ara d-tessufɣeḍ akken, d ayen teddifundiḍ iman-im. Mais par la suite, tewwi-yam-d lmeḍerra parce que tesruḥeḍ lɛibad-nni. Donc, as-teqqareḍ, c'est pour ça s-qqaren wid-nni n zik, myif ngen s uɣilif neɣ nekker-d s nndama. Tfehmeḍ-iyi? Donc, ass-agi-nni, tzemreḍ ad d-iruḥ yiwen ad kem-id-inɛel neɣ ad m-d-yini yir awal, as-tiniḍ, développe-it. Aha, développe-it. Ad tafeḍ iḥṣel. Donc, a madame, ḥess-iyi-d bien, bien. Xdem, ur terbiḥeḍ ara ɣef wawal-iw, atan uɣal-d ar ɣur-i. Donc, imi ara m-yini yiwen lḥaǧa, ini-as, développe-it. Akka? Ak. S teqbaylit, amek i s-qqaren? Qqaren-as, sefhem-iyi-d. Sefhem-iyi-d, a mmi. Am d-iniɣ tura kemmi, aḥeqq Rebbi, am d-iniɣ aḥeqq Rebbi, ar ulac deg-m akk ya. Acu ad d-tiniḍ? Sefhem-iyi-d. Voilà, sefhem-iyi-d. Sefhem-iyi-d amek i ulac deg-i. L'impulsivité, d acu i mi qqaren l'impulsivité? L'impulsivité, c'est la réaction sans réfléchir. Ça veut dire on agit sans réfléchir. Ur nettxemmim ara même pas i la suite n wayen ad d-yini lɛebd, ḥaca ma nemmeɣ fell-as. Et généralement, widak-nni i ixeddmen akkagi, sruḥuyen sruḥuyen, amek i s-qqaren, sruḥuyen lfayda-nsen. Akka neɣ xaṭi, a madame? Oui, d ṣṣeḥ. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ taqsiṭ akkagi, par exemple, i m-yeḍran, anida tessufɣeḍ-d ilan deg wul-im, texṣer deg l'affaire? Bezzaf n leḥwayeǧ. Efk-aɣ-d yiwet i tecfiḍ akkagini i yuɛren bac ad sfaydin wid i ɣ-d-ittnezzihen akka ad sfaydin yes-sen. Aujourd'hui, non, je peux pas. D'accord, ok. Donc, ihi, nniɣ-am-d, tura ma yella tebɣiḍ ad tɛeddiḍ, par exemple, au-delà, ma tebɣiḍ ad tekkseḍ l'impulsivité-agi-ni, ad tekkseḍ daɣen la susceptibilité, iya ḥaca yiwet lḥaǧa i yellan akk. Ad awen-d-iniɣ, s kra n win i yi-d-ittḥessisen, siyit-tt merra. Siyit-tt, ruḥet ad teẓrem n'importe quel psychologue i wen-iɛeǧben, ad wen-d-ifk des méthodes, ad wen-yini akka, akka. Mais tagi, c'est juste yiwen wawal. Awal-agi kan, développé-d wagini, ad tḥussem iman-nwen belli, axaṭer c'est quoi la satisfaction? La satisfaction, c'est quoi? D imi ara m-d-iruḥ yiwen ad kem-id-inɛel, kemm ad teṭṭalayeḍ arma ifuk, après tiniḍ merci. Ur ifehhem ara rien du tout. Mi ara d-iruḥ yiwen ad m-yini txedmeḍ-iyi akka, txedmeḍ-iyi akka, txedmeḍ-iyi akka, txedmeḍ-iyi akka, ad s-tiniḍ melmi? Ad tessefhem-iyi-d, smekti-yi-d, smekti-yi-d melmi i k-xedmeɣ annect-agi-ni. Ini-yi-d anida i k-xedmeɣ annect-agi-ni. Donc, ad yekkalmi u ad yuɣal ar wemkan-is. Madame, bɣiɣ ad m-poser une question. Oui. D acu i mi qqaren l'adaptation? Ma, par exemple, tettɛiceḍ gar lɛibad d yir lɛibad. Donc, ma d agella tebɣiḍ ad tiliḍ yid-sen, obligé ad tiliḍ d yir lɛebd. Ma ur tebɣiḍ ara ad tiliḍ yid-sen, ad d-tafeḍ iman-im weḥd-m. Ih, t'adaptiḍ ara ɣur-sen. Ih. D acu-tt l'adaptation au juste? Tiliḍ am nitni, tebɣiḍ. Tiliḍ am nitni? Ih. Ẓer d acu i s-qqaren i l'adaptation, qqaren-as l'hypocrisie. Voilà. Voilà. Aṭas n lɛibad ur yeẓrin ara belli l'adaptation, c'est l'hypocrisie. Axaṭer mačči kan truḥeḍ ad tɛiceḍ d lɛibad ur tḥemmleḍ ara. Tu es obligé d'être hypocrite. Akka neɣ xaṭi, a madame? Oui. Donc l'hypocrisie neqqar-d diri-tt. Diri-tt ad tiliḍ hypocrite. Mais des fois, lɛali-tt mliḥ, mliḥ ad tiliḍ hypocrite. Ẓriɣ anwa i yettilin un grand hypocrite, c'est le sage. Ẓer wid i yeqqaren lɛibad, yeqqar-ak la sagesse. Win i yellan s leɛqel. Voilà, wid i yetɛeqqlen et tout ça. Wid yetɛeqqlen. Yessen ad yelɛeb akk lfilm. Voilà. Iba merra wid yetɛeqqlen merra kecmen akk deg l'hypocrisie. Deg ara twalim. L'hypocrisie i d-tessun yeḥrir ɣef azu. Après, tella l'hypocrisie n diri, tella l'hypocrisie lɛali, tella l'hypocrisie n diri, anida yiwen ad d-ittaḍsa, après mi yexdem lmaḍerra deffir. Tella l'hypocrisie anida ur m-iɛǧib ara wayen i ixeddem lɛebd, nesqar, ah, ok, ça me dérange pas, ça me dérange pas, juste bac ad t'évitiḍ les problèmes. Et donc, le fait que s-tiniḍ ça ne me dérange pas, ça veut dire je m'adapte ar le défaut i yesɛa lɛebd-nni. L'adaptation-nni, ça s'appelle de l'hypocrisie. Ur yeɛǧib ara, mais quand même tedduɣ, mais quand même ttiliɣ yid-s. Donc, aṭas n lɛibad ur ssinen ara belli s'adapter à une catégorie de personnes, qqaren-as l'hypocrisie. Anwa i yezmer ad aɣ-d-yini amek i s-qqaren l'hypocrisie s teqbaylit? Aya, ketbet-aɣ-d deg les commentaires amek i s-qqaren l'hypocrisie s teqbaylit. L'hypocrisie am tata. Amek? Am tata, cwiya am akken ad d-tiniḍ am tata. Tata, c'est un animal. Non. C'est le caméléon. Eh, tchanji, la, ssaɛa d yakka, ssaɛa d yakka. Mais yesɛa isem, yesɛa isem s teqbaylit. Je sais pas. Ad ẓreɣ Leqbayel. Atan Naṣer yuli-d, izmer lḥal ad ɣ-d-ifk amek i s-qqaren s teqbaylit i l'hypocrisie. L'hypocrisie tesɛa isem s teqbaylit, aṭas i tt-id-iheddren, mais ur nettfiq ara deg-s. Bɣiɣ ad m-d-rnuɣ, acu i d-yenna wagi, ad d-yini kra. D'accord. Bɣiɣ ad m-d-rnuɣ yiwet la question a madame. Yenna-d azul fell-ak. Donc, bɣiɣ ad m-d-rnuɣ yiwet la question a madame. Ini-yi-d, est-ce que kemmini tu es sensible neɣ hypersensible? Je suis très, très sensible. D'accord. D acu i kem-iǧǧan hypersensible? Je sais pas. Est-ce que di temẓi i d-tekka? Ah oui. D'accord. Qqaren-am, le passé, c'est du passé. Justement, ur bɣiɣ ara, ur zmireɣ ara ad ṭṭixreɣ si le passé. À cause de ça, j'ai bloqué au milieu. Ur wwiḍeɣ ɣer zdat, ur uɣaleɣ ɣer deffir. Je ne sais pas qu'est-ce que je fais de ma vie. Deg tura, m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a madame. M-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Fransis qqaren-as impossible n'existe pas dans les dictionnaires. Qqaren-t-id d awal kan. Tura kemmini, est-ce que ur tezmireḍ ara, neɣ ur tebɣiḍ ara? Ur zmireɣ ara. Non, ur tebɣiḍ ara. Comment ur bɣiɣ ara? Tebɣiḍ ara. Lukan tebɣiḍ, ilaq ad tettuḍ le passé-inem. Mais yugi ad yettu, yugi ad iruḥ. Il veut pas. Parce que tebɣiḍ ara. Parce que tebɣiḍ ara. Acḥal, acuɣer, ay lferḥ, ad taf tettuḍ, acḥal lferḥat i tesɛeddaḍ, tettuḍ, mais lqerḥ-nni ur tettuḍ ara. C'est pas parce que tezmireḍ ara, c'est parce que tebɣiḍ ara. Ad kem-qenɛeɣ? Oui. D'accord. Tella les méthodes. Tella la méthode, issa tzemreḍ ad tettuḍ. Nniɣ-awen-d nekkini, je suis dans la recherche des pathologies. Atan Aymen Naṣer, il l'appelle bu 10 wudmawen. Wagi yesɛa 15 wudmawen. Ini-as azul a mon frère. Azul a mon frère Naṣer. Donc, nniɣ-am-d, a madame. Donc, nniɣ-am-d, ayen iɛeddan. Acuɣer ur tebɣiḍ ara ad tettuḍ? Acuɣer ur tebɣiḍ ara, acuɣer ur tezmireḍ ara ad tettuḍ? Et donc, dans la réalité, c'est que ur tebɣiḍ ara ad tettuḍ. Un mythomane. Acu umi qqaren un mythomane? Je sais pas. Ur tessineḍ ara un mythomane? Un mythomane d win i yeskiddiben, yettamen s lekdeb-is. Akka? Ad d-iḥekku des fois leḥwayeǧ, ad yamen, ad iskiddib, ad iskiddeb, après même netta ad s-iqqar, amek ɛaceɣ annect-agi neɣ ur ɛaceɣ ara? Nekkini, la mythomanie-agi-ni, nekkini seyyaɣ-tt, puisque nniɣ-awen que je suis dans la recherche. Et donc, seyyaɣ la mythomanie, mais à l'inverse. Donc, lɛebd ara d-isnulfun taḥkayt, ma trumarkiḍ, s teqbaylit qqaren-as kra yella, kra yerna. Akka? Ayen i yernan akkenni d lekdeb. Mais s wayen i yernan akkenni, win ara tt-id-iḥkun akken tout le temps, ayen i yernan akkenni ad yuɣal ccɣel am akkenni yella. Donc, kra yella, kra yella. Donc, ur yettuɣal ara kra yerna. Donc, tagi mi qqaren la mythomanie, mais dans le bon sens. Ass-agi ad wen-d-fkeɣ la méthode amek i tzemrem ad tettum le passé-nwen, ayen iɛeddan, u ad tettum, mais d acu ilaq ad txedmem fell-as, ilaq ad tilim c'est des bons scénaristes. Donc, ad nehder qbel f mythomane. Nenna-d mythomane d win i yeskiddiben, yettamen s lekdeb-is. Tura, ad neṭṭef la mythomanie-agi-ni, ad tt-nxedmet deg wayen yelhan. Donc, ass-agi-ni, par exemple, nekki zik, asmi lliɣ di temẓi-w, sɛeddaɣ lḥif. Mais lḥif-nni yegguma yiǧǧ ad qerbeɣ ar zdat, ttɣimaɣ kan din. Ad wen-d-fkeɣ d acu i yettɣiman, par exemple, zik, par exemple, ma yella argaz, par exemple, yekkat yemma-s, nekkni, arrac imecṭaḥ ad tt-nzan akkenni. Donc, tagi-ni jamais ad truḥ. Tis snat, par exemple, argaz ara yeffɣen deg uxxam, ad yerwel deg uxxam, ad iǧǧ arrac-nni ad d-kkren deg temẓi-nsen. Tagi-ni, yettdévelopper-d, umi qqaren la peur de l'abandon, et la peur de l'abandon-agi ad tettditerbi arrac, surtout tiqcicin, c'est encore pire. Nehder-d yakan fell-as. Donc, wagini, mi ara iɛic yiwen leḥwayeǧ am tigini, anida yettwaḥqer, yettwawwet, et tout ça, yuɛer bac ad iqerreb ar zdat. D acu ara yexdem? Ad yuɣal c'est un mythomane, mais dans le côté positif. Ça veut dire deg wayen yelhan. D acu ara yexdem? Ad d-yesnulfu yiwet teqsiṭ. Ad d-yesnulfu taqsiṭ. Ad d-yesnulfu yiwet teḥkayt, ccɣel am akkenni iɛac très bien. Mais d acu? Ilaq ad s-yettɛawad tous les jours, tous les jours ad tt-id-iḥekku, tous les jours ad tt-id-iḥekku, tous les jours ad tt-id-iḥekku. Arma tewwḍeḍ un certain moment, anida ara s-tiniḍ, aḥeqq Rebbi ziɣ-nni, ar ɛaceɣ bien. Après, s-teqqareḍ, tu poses des questions, s-teqqareḍ, est-ce que ɛaceɣ s tagi neɣ ur tt-ɛaceɣ ara? Ubeɛd ad ixdem umi qqaren l'interfération entre ṣṣeḥ d lekdeb, entre ayen i tɛaceḍ d wayen i d-tesnulfaḍ. Mi ara twaliḍ belli ayen i d-tesnulfaḍ akken d ayen yelhan, ikkes-am lqerḥ-nni, tkumaṣiḍ tettaḍsaḍ, tferḥeḍ, tettedduḍ deg medden, tettḥewwiseḍ ar medden et tout ça. Donc, à partir de là, ad s-tiniḍ, ah, wa d tagi kan i yi-yessuɛden. Donc, ayen i yellan akkenni ar deffir, win ad t-ttuɣ, ad développiɣ ayagi-nni. D ayen umi qqaren la positivité. Hata. Tanemmirt a Sidi Ɛli. D ayen umi qqaren la positivité. Ça veut dire, s la mythomanie, tzemreḍ ad teḥluḍ a madame. Ini-yi-d tura, ad kem-ɛiwneɣ, rapide ad tettuḍ le passé-inem. Tout de suite ad tettuḍ. Ini-d a madame. Ini-d d acu izemren ad kem-id-yessefreḥ di ddunit. D acu i tettmenniḍ di ddunit? Ttmenniɣ ad iyi-Rebbi ad awḍeɣ ayen bɣiɣ. D'accord. Ad tawḍeḍ, ad tiliḍ bien, u ad tawḍeḍ ayen tebɣiḍ. Qu'est-ce qui t'empêche? Anwa i yeggumman ad tiliḍ bien, u ad tawḍeḍ ar wayen tebɣiḍ? Je ne sais pas. Si, tu le sais. Non. Si. Non. D kemmi. D kemmini. Ma yella tebɣiḍ ad tchanjiḍ, ad tchanjiḍ. Ma tebɣiḍ ara tchanjiḍ ara. Donc, mačči d lɛebd, mačči d win i m-ixedmen akken lmal asmi meẓẓiyeḍ, i kem-iǧǧin ara ass-agi ad tawḍeḍ lebɣi, ma ad tiliḍ bien. Ass-agi-ni d kemm, parce que d kemm kan i yeẓran di tella lfayda-m. Ass-agi ur yezmir ara nekk ad d-ruḥeɣ ɣur-m ad m-d-sekneɣ lfayda-m. Ur yezmir ara ruḥ ar lǧar-im ad m-d-yessken lfayda-m. Ur yezmir ad d-iruḥ wergaz-im neɣ umɣar-im neɣ baba-m neɣ kra ad m-d-yessken lfayda-m. Ass-agi-ni wi yeẓran lfayda-m, i t-yeẓran ḥaca kemmini. Ma d agla twalaḍ tura lfayda-m di mi ara tiliḍ bien, et donc automatiquement, d kemmini ara ixedmen nécessaire. Donc, a madame, ad m-d-ɛawdeɣ la question, ini-yi-d anwa ur yebɣin ara ad tiliḍ bien, anwa ur yebɣin ara ad tawḍeḍ lebɣi. Safi d nekk. Eh ben, tout à fait, d kemmini. Mi ara tellaẓeḍ, tettruḥeḍ ad teččeḍ, neɣ xaṭi? Oui. Ma ur teččiḍ ara, d acu ara yeḍrun? Teqreḥ tɛebbuḍt-ik, ad tṣerɛeḍ. Voilà, ad kem-teqreḥ tɛebbuḍt-im. Bac ur kem-teqreḥ ara tɛebbuḍt-im, acu ara txedmeḍ? Ad tekkreḍ, ad truḥeḍ, ad teččeḍ. Donc, ass-agi-ni ma d agla lpasi-inem iqreḥ-ikem, ad tekkreḍ, ad truḥeḍ, ad tqerrbeḍ ar zdat. Donc, a madame, qu'est-ce qui t'empêche ad tawḍeḍ lebɣi-m? D nekk. Amek ara nexdem tura bac ad tawḍeḍ lebɣi-m? Je sais pas. Amek? Je ne sais pas. Si, tu le sais, ad nɛiwed le passé. Ad nuɣal la mythomanie. La mythomanie dans le sens inverse. Ass-agi tura, imi m-d-nniɣ fkiɣ-d un exemple zgelin, bac ad baziɣ f l'exemple-nni-inem, u ad am-d-xedmeɣ un scénario, amek ara s-tettɛawadeḍ tous les jours, tous les jours, tous les jours, tous les jours, ḥekku-t akk i medden merra, l'entourage-inem akk i t-id-ḥekku-t merra, tous les jours. Ḥfeḍ-it par cœur. Am d-fkeɣ acḥal, am d-fkeɣ cehrayen. Cehrayen kemm ad s-tettɛawadeḍ tous les jours. Ma ur tettuḍ ara le passé-inem, tuɣaleḍ-d ar ɣur-i. Wellah ma tenniḍ-as, est-ce que ɛaceɣ neɣ ur ɛaceɣ ara tura annect-nni? Mbeɛd le passé-nni-inem, win i tɛaceḍ akken d ṣṣeḥ, ad yuɣal flou. Win i tesnulfaḍ akkenni, ad yettkumaṣi d win ara yettegzistiyen. Tfehmeḍ-iyi-d a madame? Oui. Tenna-yak Fati DJ. Tenna-yak azul a gma, pour moi le passé n'est pas facile de l'oublier. A Fati, sɛiɣ leḥwayeǧ anida ɛaceɣ-tent yuɛer-iyi mliḥ mliḥ. J'ai essayé, ur d-ttruḥuɣ ara, ass-agi wen-d-fkeɣ des solutions, ma ur tent-seyyaɣ ara nekkini. Seyyaɣ-tent, ça marche. Wellah ar d-snulfaɣ yiwen lekdeb annect ugejdur, aḥeqq Rebbi ar umneɣ, aḥeqq Rebbi ula d ar umneɣ belli d ṣṣeḥ xedmeɣ. Apart Ɛisa Ṭariq, rḥem waldik, ur tt-texdimeḍ ara. Le passé qu'on oublie, on est loin des gens qui nous ont causé la souffrance. D'accord. Espoir Berbère, tenniḍ-d yiwet lḥaǧa, juste ɣriɣ d tafrast tamenzut, am d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Imi ara d-tiniḍ nekkini, ma ttɛiceɣ, par exemple, lɛibad i yi-xedmen la souffrance, ma ttɛiceɣ gar-asen, ur zmireɣ ad ttuɣ le passé-inu. Je suis d'accord yid-m. Mais, am d-fkeɣ juste une question. Imi ara tɣerqeḍ deg la piscine, bac ad tekkseḍ lxuf-nni uɣraq, d acu ara txedmeḍ? Est-ce que ad trewleḍ ad truḥeḍ ar ṣṣeḥra, anda ulac les piscines? Ad truḥeḍ deg umukan anda ulac les piscines? Ala. Le seul moyen bac ad tɣelbeḍ lxuf-nni, ad tuɣaleḍ ar la piscine-nni, ad tɣerqeḍ akkenni. Ad tewteḍ par tous les moyens amek ara teḥfeḍ, ad tecfeḍ, amek ara tennamḍ aman-nni, amek ara tennamḍ la piscine-nni, bac ur tettɣerqeḍ ara. Dinna ara m-iruḥ. Llan lɛibad, par exemple, c'est des, amek i s-qqaren, xedmen parachute, yiwen, c'est un cousin, ixdem la parachute, yeɣli-d, ur ileddi ara uparachute-nni, yeɣli-d lqaɛa, meskin yeddegdeg akk. D acu i yexdem? Bac ad yekkes lxuf-nni, eh ben, yuɣal yessuṭi-d une deuxième fois. Et donc, le seul moyen, ad tɛiceḍ d lɛibad-nni, ilaq ad adoptiḍ un scénario. Ma tebɣam la prochaine fois, alit-d di live, ad wen-d-fkeɣ akk des solutions amek ara txedmem, u tɛicem bien. Azul Ṭariq, je pense que plutôt que la meilleure méthode pour en finir avec ces refoulements pénibles est l'acceptation. Il faudrait, sans recourir à l'hypnose, mettre la lumière. Ǧamal, d awal ɛali, mais l'acceptation, ça fait partie de ça. Pour accepter, Tesɛiḍ lḥeqq à 100%, à 100%. D'ailleurs, ǧǧiɣ-tt akk tagi, tanemmirt i kečč i d-yesmektan. L'acceptation, il faut accepter, umbeɛd à partir de là, xdem-d le scénario-nni. Sauf que si tu n'acceptes pas belli lɛibad diri-ten, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ un scénario-nni. Et donc, il faut accepter ta situation. Ini-yi-d yiwen, nekk baba yexdem-iyi lmal, ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ. Nniɣ-as oui. Nniɣ-as ad k-poser une question. Nniɣ-as est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ lmal i baba-k? Yenna-d non. Nniɣ-as iwumi tqerḥeḍ akka tura iman-ik tura baba-k, baba ixdem-ak, baba-k. Soit semḥ-as, soit wwet-it, enɣ-it, ruḥ enɣ baba-k. À partir du moment ur tezmireḍ ad tenɣeḍ baba-k, ur tezmireḍ ad tewteḍ baba-k, eh ben, tu tsemḥ-as, ini-as ǧǧiɣ-k i Rebbi, i k-iqqaren akkenni. Tfehmem-iyi-d? Donc, ayen ur tezmirem ara ad txedmem lmal, ur t-ttaǧǧat ara deg uqerruy-nwen. Ǧǧet-t, qqaren-as Iṛumyen, la balle est dans ton camp. Ça veut dire, la balle-nni attan deg uɣrib, tura k-tt-id-fkeɣ, kečč ḍebber aqerruy-ik s la balle-nni. C'est comme ça, a madame. Donc, ad m-d-ɛawdeɣ la question, madame. Est-ce que, d acu i tebɣiḍ di ddunit? Espoir berbère, j'ai surmonté ça et j'ai réussi. Eh ben, tanemmirt, c'est très bien, il faut accepter, il faut, qqareɣ-awen-d, il faut toujours xedmet des bons scénarios. Donc, a madame, d acu i tettmenniḍ di ddunit? Ad awḍeɣ ayen bɣiɣ. Bac ad tawḍeḍ ar wayen tebɣiḍ, d acu i ilaqen? Ad azzleɣ. Ad tazzleḍ? Bac ad iyi-ḥeqqeɣ. Non, xaṭi, sérieusement, sérieusement, d acu ara txedmeḍ? D acu ara xedmeɣ? Ad rǧuɣ ar d-yaweḍ. Ur tettrajuḍ ara, ilaq ad tessiḍ, d'accord, il est où le rapport? D acu i kem-yeǧǧan ur tewwiḍ ara lebɣi? Ha-tt-a la question nniḍen. D acu i kem-yeǧǧan ur tewwiḍ ara lebɣi? Je sais pas. Ttayɣ ad ṣubbuɣ. Tu vois, ça va, madame. C'est possible d-nniɣ zgelli. Mačči d tezmer ur tezmireḍ, ad ur tebɣiḍ ara. Tura i m-d-fkiɣ la solution, tura yakan tettuḍ-tt. Lukan la réponse-inu, elle est importante. Wama tlaq teṭṭfeḍ-tt. Imi ur tebɣiḍ ara tchangeḍ, donc ur tt-teṭṭafeḍ ara. Lukan tura, par exemple, am d-iniɣ, aḥeqq Rebbi ar tesɛiḍ lḥeqq, u ḥader ad tettuḍ, win i m-ixedmen akken ccer, xaṭi, ḥader ad tettuḍ, xaṭer ma tettuḍ, ma akken tsemḥeḍ-as, ur ilaq ad tsemḥeḍ. Dinna tafeḍ i tḥesseḍ. Am d-iniɣ, acu am d-iniɣ, a madame, i d-ɛawdeḍ mot pour mot ayen i m-d-mrin d-nniɣ. Mi kum-fkiɣ-am-d une solution, amek ara teffɣeḍ, tenniḍ-iyi-d tettuḍ, ce qui veut dire, mačči d azmer ur tezmireḍ ara, d abɣu ur tebɣiḍ ara. Ad d-nuɣal arma d tagi. Lukan tebɣiḍ, tilaq tecfiḍ. Imi ur tebɣiḍ ara, ur tceffuḍ ara. On donne de l'importance à quelque chose i yellan très important. Mais quelque chose qui n'est pas important, on va pas lui donner de l'importance. Ma yella ẓriɣ lḥaǧa i tenfeɛ-iyi, ad s-fkeɣ lqima. Ma walaɣ ur yi-tenfiɛ ara, ur s-ttakeɣ ara lqima. Kemmini, la solution i m-d-fkiɣ, ur s-tefkiḍ ara lqima. Lukan tefkiḍ-as lqima, tilaq tecfiḍ fell-as. Neɣ xaṭi, a madame? C'est vrai, t'as raison. C'est pas un reproche, hein. Juste aql-aɣ nhedder. Turiḍ-d am yeɛfu Rebbi, ça m'a fait vraiment plaisir. Mais c'est très important. Aṭas i yeqqaren, ur zmireɣ ara ad ttuɣ le passé-inu, win qqaren-as c'est de la rancune. D acu la différence gar la rancune d la rancœur? Il y a une énorme différence. La rancune, c'est que txedmeḍ-iyi lḥaǧa, semḥeɣ-ak, mais jamais tettuɣ. La rancœur, txedmeḍ-iyi lḥaǧa, wellah ma tselkeḍ ḥaca ma rriɣ-ak-tt. Tagi d la différence i yellan gar-asent. Donc, kemmini a madame, tesɛiḍ la rancune neɣ la rancœur? La rancœur. Très bien. Et la rancœur, jamais ad tawḍeḍ lebɣi-m, u ad tiliḍ bien. Yak ad s-teḍfer daɣen la vérité, a madame, wellah ma tzemreḍ ad s-txedmeḍ rien du tout i win ixedmen lmal. D lekdeb? Ah oui. Iwumi ara teqqimeḍ ihi deg le passé? Iwumi ara tesɛuḍ la rancœur i lɛebd imi xedmen lḥaǧa, alors que tzemreḍ ad s-txedmeḍ kra? Ce qui veut dire, au fait, teblukiḍ lḥayat-im deg tlemmast, ur tezmireḍ ad tqerrbeḍ, ur tezmireḍ ad tuɣaleḍ ar deffir, tedewwireḍ kan din. Tedewwireḍ kan din, tedewwireḍ kan din. Voilà, madame. Ḥanun zanun. Donc, ass-agi, win yebɣan, semḥet-iyi kan, ur d-ɣɣareɣ ara les commentaires-nwen, parce qu'il y a des commentaires qui sont vraiment très, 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 très importants. Acu kan, yella win ixdem-iyi-d, oui, il faut passer à l'étape et l'acceptation et continuer d'avancer, vivre avec soi-même, devenir un peu égoïste. Oui, oui, voilà, tagi daɣen d lɛali-tt mliḥ, mliḥ tagi d-tenna teqcict-agi. Oui, le confort est de maltraiter, s'être égaré en direct. Il est plus aisé derrière son micro de prôner les choses positives. Acu i d-tenniḍ akka tura, Ali Amrouche? Ou le confort de maltraiter, s'être égaré en direct. Il est plus aisé derrière son micro de prôner les choses positives. Bon, bon, mais on est positif di ddunit. Oui, donc, espoir, Bertnik, tu as raison, Tarek. Donc, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, ula d win ara k-yinin ur zmireɣ ad ttuɣ le passé, c'est pas parce que ur yebɣi ara, parce que il est dans la rancœur. La rancœur, tzemreḍ ad tt-tesɛuḍ ar uberrani, wi tzemreḍ ad txedmeḍ lmeḍra, mi tzemreḍ ara ad tt-tesɛuḍ i win i yellan daxel n uxxam, baba, yemma, gma, weltma, tameṭṭut-iw, argaz, tameṭṭut, dderya, et cetera. Wigini ur tzemreḍ ad tesɛuḍ la rancœur. Acuɣer? Parce que tu vas te faire du mal. Txeddmeḍ lmal i yiman-im, attan truḥ madame. Donc, ad txeddmeḍ lmal i yiman-nwen, alors que ur tezmirem ara ad tavansim. Qqaren-as, le passé, c'est du passé. Qqaren-as, le futur, c'est une illusion. Wi qqaren akken ad xedmeɣ akka, c'est une illusion. Tezmer lḥal ad tawḍem, tezmer lḥal ad tawḍem ara. Mais d acu i d ṣṣeḥ, c'est le présent. Ma tellam bien tura, ad tilim bien i wazekka. Ma tellim ara bien ass-a, ur tettawḍem ad tilim ara bien azekka. Ini-ak Ḥusin Zarar, ini-ak, c'est un sujet intéressant, merci. Je pense que pour dépasser son passé, il faut changer de données. Et tout à fait, mon Ḥusin, c'est exactement ça. Donc, a wladi, nenna-d, c'est très important. Bɣiɣ daɣen ad wen-d-fkeɣ un sujet yellan daɣen très, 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 très important. Ça fait partie aussi de la confiance en soi, ça fait partie aussi du complexe d'infériorité qui devient un complexe de supériorité. Wagi xedmeɣ-awen-d yakan live fell-as. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwen lka, parce que atan tkumaṣi tettimɣur mliḥ, mliḥ. Donc, j'ai eu, nekkini asmi d-hedreɣ tikkelt iɛeddan ɣef zzwaǧ-nni les immigrés akked ṣṣḥab n tmurt, ruḥen-d kra n lɛibad ɣur-i, plutôt d tiqcicin, d lxalat, d irgazen même, yiwen wergaz daɣen yettiki din. Anida, win, par exemple, ara izewǧen di tmurt, ad tafeḍ yesɛa tameṭṭut, neɣ la fiancée, neɣ kra, ad tt-tafeḍ d lɛali-tt, ad tt-tafeḍ tranquille, ad tt-tafeḍ terzen et tout ça. Mi netta, argaz-nni, wa s-d-issexṣar deg lhedra, wa ad tt-yessiɣeṭṭel deg lqima-s, wa s-d-issexṣar. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu d lmeɛna-s. Est-ce que c'est un complexe d'infériorité? Ma yekkat ad isker iman-is, par exemple, ad yettneɛɛir tameṭṭut, alors ur s-texdim kra. D acu i k-yewwin ad truḥeḍ ar tmurt ad tt-id-tawiḍ? D acu i k-yewwin ad tt-tettneɛɛireḍ deg tilifun ar tmurt? Est-ce que parce que d lxir ara s-txedmeḍ, ma tewwiḍ-tt-id ar argaz txedmeḍ lekwaɣeḍ, d tameṭṭut-ik? Donc, iwumi ara tneɛreḍ tameṭṭut-ik? À partir du moment i d argaz i d-ineɛɛer tameṭṭut-is, est-ce que tewwi-tt-id? Ma tewwi-tt-id, ineɛɛer-itt, ad s-nini, ahat, maɛlic. Ma d akken tameṭṭut ur d-tewwi kra, ma d akken tameṭṭut ur texdim kra, ma d akken tameṭṭut-agi-nni telha, terzen, iwumi ara tt-tneɛreḍ? Iwumi ara s-teqqareḍ kemm d taɣyult? Iwumi ara s-teqqareḍ ad teldiḍ kan aqemmuc-im? Waxa. Tagi ur d jamais ad uɣaleɣ ad tt-fehmeɣ. Et donc, la question qui se pose tura, anida yiwet tesɛa le caractère. Tenna-yas, écoute, tenna-yas nekkini mačči d lekwaɣeḍ-ik i ḥwaǧeɣ, mačči d Fransa-k i ḥwaǧeɣ, nekkini ḥwaǧeɣ-k keččini. À partir du moment i ur tessineḍ ara même pas ad tehder, ruḥ ad tqelbeḍ anda nniḍen. Mais nekk ad wen-d-fkeɣ la logique-inu. Ad wen-d-fkeɣ la logique, akka? Lɛebd ad iruḥen ar tmurt, ur wen-d-généraliser ara. Bien sûr, nhedder juste f widak-agi-nni i d-isteqsan akka lhedra i teqcicin yellan deg tmurt. Et donc, lɛebd ara yessiwḍen ad d-issexṣar i tmeṭṭut, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i yellan deg uqerruy-is, bɣiɣ ad ẓreɣ acuɣer i s-d-issexṣar i tmeṭṭut ur s-nexdim kra. Lɛebd-agi-nni, automatiquement, yessen yakan, yessen acḥal, mačči d yiwet, mačči d snat. Ad iddu, ta ad tt-ineɛɛel ad teǧǧ, ad tt-ineɛɛel ad teǧǧ. Plus, ad d-nuɣal arma d la sensibilité-nni i yettuɣalen d l'hypersensibilité, i yettuɣalen d la susceptibilité, i yettuɣalen d l'impulsivité. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ça veut dire tout est relié. Donc, lɛibad-agi i d-issexṣaren akkagini i les fiancées-agi-nsen di tmurt, a wladi, ça sert à rien. Xaṭer tura i yettfehmem lḥaǧa. Tameṭṭut i wa tessexṣareḍ di tmurt, ma tewwi-yak, tewweḍ-d ar dagi, est-ce qu'à ton avis ad tchanjiḍ? Ur tchanjiḍ ara. Puisque tesnum-ak, tessusum. Donc, kečč d acu ara txedmeḍ? Ad tkemmleḍ ad tettneɛɛireḍ. Donc, ass-agi ad tettneɛɛireḍ, ass-agi ad tesrexseḍ, ass-agi ad tesxeṣreḍ, azekka ad tt-tewteḍ. Et donc, ad tt-tewteḍ. Tettɣer i la police, tettɣer i iǧadarmiyen, ad d-ruḥen. Tiṭ-is d tazegzawt, terreẓ, tettwaxbec. Et donc, attan truḥ-ak. Est-ce que azekka, ad s-tiniḍ, wwiɣ-tt-id di tmurt, texdem lekwaɣeḍ terwel, neɣ tewwiḍ-tt-id deg tmurt, tḥeqreḍ-tt, ami truḥ, ad teqqareḍ, tewwi lekwaɣeḍ truḥ. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, c'est un sujet qui est vraiment très, très important. Pour l'instant, lɛibad-agi bɣant ara d-alin. Ila-yawen daɣen urgaz akka daɣen, atan yettnezzih-d dagi, anida yessen yiwet akka daɣen. I teskerh-as lḥayat-is. As-tɣar, d menhu d wi theddreḍ, awi-d efk-iyi-d le mot de passe n Facebook-ik, awi-d win i t-, awi-d wagi akka, awi-d wagi akka, ur tessineḍ ad thedreḍ même tafransist, ur tessineḍ ara rien du tout. Acuɣer? Acuɣer? C'est pas parce que lɛebd yettɛic di tmurt, kan yettwaḥqer. Ur yettwaḥqar ara, tzemreḍ ad tḥeqreḍ lɛebd i yellan di tmurt. C'est pas parce que s-txedmeḍ lekwaɣeḍ ad tt-id-tawiḍ ar dagi, neɣ ad t-id-tawiḍ ar dagi, ara tḥeqreḍ lɛebd-nni. Qqaren-as wid n zik d aɛekkaz n umecṭuḥ, ara tḥeqreḍ akkenni, ara k-isderɣlen. Donc, est-ce que ass-agi-ni, lɛebd-agi, ad s-d-issexṣar, u ad tt-iɛeṭṭel deg lqima-s? Parce que ccɣel amek n uqerruy-is, de toute façon, ẓriɣ ar deg ad d-taweḍ ad terwel, ad terwel. Ad teẓriḍ bac ad terwel, tettkacafaḍ, tettkacafaḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ d acu ara d-iḍrun azekka. Yezmer lḥal ad d-taweḍ ar dagi, yezmer lḥal kečč ara yerwlen, ad tafeḍ yiwet nniḍen ad truḥeḍ yid-s. Mi lɛebd i yessexṣaren i tmeṭṭut neɣ i yessirxisen tameṭṭut, et c'est valable daɣen i lxalat i yessirxisen irgazen, ce n'est pas bon. Xaṭer, akken i tesserxseḍ akken lɛebd ara tettwasserxseḍ. Yezmer lḥal le fait tessirxiseḍ deg lɛibad parce que srexsen-k. Ur tezmireḍ ara ad s-d-taɣeḍ win i k-isrexsen akkenni, truḥeḍ d lɛebd-nni ur yezmir ara kan tessexṣareḍ-as, tessirxiseḍ keččini deg nnuba-k. Ilaq ad tesserxseḍ win i k-isrexsen. Ur truḥeḍ ara ad tesxeṣreḍ neɣ ad tesserxseḍ win ur k-isserxsen ara. Tameṭṭut-nni ara d-tawiḍ akken tmurt, neɣ tameṭṭut-nni ara d-tawiḍ akken argaz di tmurt, yezmer lḥal d win ara k-d-yerren tirrugza-inek, ara d-yerren tameṭṭut s lqima-s. C'est pas parce que di tmurt, tamurt ɣran, ssnen, fehmen. Dagi ɣran, ssnen, fehmen. Acuɣer ur nessexdam ara leqraya-agi d lfehma-agi nesɛa akka bac ad nemmezg, bac ad nemsefham? Ula as-tiniḍ a taɣyult, as-tiniḍ sefhem-iyi-d. As-tiniḍ ur tefhimeḍ ara, acu am d-sfehmeɣ. Peut-être ahat ur yi-d-tefhimeḍ ara, acu am d-ɛiwdeɣ am d-sfehmeɣ. Ula as-tiniḍ kemmini, acu am d-iniɣ, ṭṭef aqemmuc-im. As-tiniḍ écoute, ma ur tessineḍ ara lḥaǧa kan, ini-d ur tt-ssineɣ ara, ad am-tt-id-sfehmeɣ, akka d asawen, tusemma, ur mi-xeṣṣer ara, ur tessexṣareḍ ara awal ar medden. Je préfère nekk i d argaz-im, ur tessineḍ ara lḥaǧa i am-t-id-iniɣ, ur am-t-id-inin widak i kem-ttɛayaren. Il y a beaucoup de choses. Mais lhedra ireznen, c'est pas donné à n'importe qui. Acu d-nenna? Nenna-d d acu d la différence i yellan gar lɛebd i yellan intelligent d lɛebd i yesɛan, i yettmeyyizen lɛaqel. Acu la différence? La différence, win iḥercen ad d-yaf les solutions i les problèmes. Mi win lɛaqel-nni ad yettiviti les problèmes. Sauf que lɛaqel-nni i yevitin akken un problème, ad t-id-yaf après. Mi win iḥercen akkenni, ittekkes les problèmes. Donc ass-agi-nni, ma d agla truḥeḍ ad tjewǧeḍ di tmurt, wa tessirxiseḍ tameṭṭut-ik, wa tt-tettneɛɛileḍ, wa teqqareḍ a taɣyult, anda ara k-tawi? Ça veut dire, au fait, keččini s lqima-k, s leqraya-k, truḥeḍ ar tmurt ad d-tawiḍ taɣyult. Ur teqqin ara. Ur teqqin ara. Neɣ izmer lḥal kečč ur tefhimeḍ ara, tufiḍ teɣleb-ik deg ṣṣwab neɣ teɣleb-ik deg raisonnement, yeqreḥ-ik lḥal, tsemmaḍ-as taɣyult. Kter mi d-wwiɣ le sujet-agi, parce que c'est un sujet qui est très important. Aṭas n lɛibad i iruḥen, wwin-d lxalat di tmurt, qudren-tent, sersen-tent f iqerray-nsent, f iqerray-nsen. Aṭas n lxalat i iruḥen daɣen, wwint-d daɣen di tmurt, anda i tella la famille Tabet, je leur tire chapeau. Anida tiqcicin-nni ma ruḥent akk ar tmurt, wwint-d akk irgazen. Ass-agi irgazen-nni, mi ara d-kkren xedmen l'histoire, ils vivent, mais vraiment, c'est la belle vie. Donc, ur d-nettader ara juste le côté négatif des choses, nettader daɣen le côté positif. Tfehmem-iyi-d? Et donc, je vous donne un conseil. Wid i yesɛan lxalat-agi di tmurt. Qqaren-as wid n zik, ma tɛeṣreḍ tizizwit, tɛeṣreḍ akka, ufus-ik. Acu ad k-d-tefk? Ad k-d-tefk tamment. Mais ma tɛeṣreḍ izi, d acu ara k-d-ifk? Je te laisse réfléchir. L'homme kabyle, la société, tamurt bac, ma Rebbi ketbet-iyi-d s tefransist, leɛnaya-nwen, ḥeqq Rebbi. Ya yuɛer-iyi mliḥ, mliḥ bac ad tt-nruḥ, bac ad tt-id-ɣreɣ. Ad tt-nkunṭruli, déjà, nkunṭruli, ad iseddu, la, semḥ-iyi. Semḥ-iyi. Donc, voilà, ula d yiwen ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Donc, ad nuɣal arma d le sujet principal, i yellan d la sensibilité, i yettawin ar la susceptibilité. La susceptibilité tettawi à l'impulsivité, neɣ tettawi à le refoulement de la colère. Le refoulement de la colère, d tin umi qqaren l'isolement et la dépression. Religion musulmane, là pour nous soigner de tous les états d'âme, il faut écouter son cœur et faire bien autour de soi afin de le rendre plus fort, sensible en même temps, sachant. Tanemmirt-ik a Fares, tanemmirt-ik. Donc, cidin wigi daɣen-nni. Semḥ-iyi kan ay Espoir Berbère, ḥeqq Rebbi, yuɛer-iyi ad terwel, ad teḥlex, ad teḥlex. Psychologiquement, neɣ ma ad teḥel. Ma ẓriɣ d acu. Donc voilà, a wladi, donc atan fkiɣ-awen-d akk ayen i sɛiɣ, win i yebɣan ad d-yali, yali-d, neɣ muc ad nclôturer live-agi-nni, wa s-nɛiwed une autre fois. Donc, nenna-d l'adaptation. Lɛebd ara s-yini nekk ad xedmeɣ un travail sur moi-même, bac ad ssiɣeɣ ad qeɛdeɣ akk ayen i yellan, wayen n diri deg-i, ad s-yeɛreḍ mliḥ, mliḥ, azul fell-ak a Xaled, ad s-yeɛreḍ mliḥ, mliḥ amek ara iqeɛɛed lɛebd iman-is, tant qu'il n'est pas face à des situations i t-irran belli yesɛa un handicap psychologique, parce que les problèmes i nesɛa tura, qqaren-asen c'est des pathologies, mais qqaren-asen daɣen c'est des handicaps psychologiques. L'homme kabyle, la société l'a éduqué à rabaisser la femme pour la contrôler comme une marionnette, ce qui conduit la femme à devenir malade. A Espoir Berbère. Et tenniḍ-iyi-d, c'est l'homme kabyle, la société l'a éduqué à rabaisser les femmes. Je rabaisse pas ma femme. Baba n'a pas rabaissé yemma-m. Llan lǧiran-iw, ils ont pas rabaissé leur femme. Donc, c'est juste d lɛibad. Kul yiwen kan amek i yettwaxdem. Win yebɣan ad yarun s teqbaylit, ilaq ad tt-id-yaru akken i twata. Tanemmirt-ik a Ṭariq At Ṣula. Et donc, nenna-d, le refoulement à l'intérieur, c'est ce qui pousse à l'isolement. L'isolement, c'est la dépression. À partir du moment anda tkecmem di la dépression, anda tkecmem daɣen, ad tkecmem ar yiwen n le domaine, anida tzemrem ad teffɣem. La paranoïa. Voilà. Donc, ad wen-tt-id-ɛawdeɣ bac ad tecfum fell-as. L'hypersensible ad d-yawi la susceptibilité. La susceptibilité ad d-tawi l'impulsivité. L'impulsivité le pousse à être tout seul. Tfehmeḍ? L'impulsivité. Ama yettmeṛkan f lɣaci. Lɣaci ad s-rewlen. Donc ad d-yaf iman-is weḥd-s. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ma d-yaf iman-is weḥd-s, ad ikcem dans l'isolement. Ad ikcem dans la dépression. Ad ikcem dans la paranoïa. Donc, ma d agella refoulement intérieur, ad yeffeɣ ɣer daxel, yettarra kullec ɣer daxel, anda yuɣal, ad yettwexxir i lɣaci, bac ur t-qerrḥen ara, bac ur s-xeddmen ara lmal i lɣaci, bac ur s-xeddmen ara lmaḍerra. Donc, ad d-yaf iman-is weḥd-s, ad ikcem dans l'isolement, la dépression, la paranoïa. Donc, d acu i ilaqen bac ur nkeččem ara ni dans la paranoïa, ni dans la dépression? Acu i ilaqen? Développer-d. Awal-agi, awal di développer-d, c'est le plus beau mot i d-ufiɣ deg tefransist depuis asmi commenciɣ xeddmeɣ la psychologie-agi. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Ma tebɣam ad tpartajim, partajit. Ma ur tebɣim ara, développit. Voilà. Aya ṣaḥitu, tanemmirt-nwen.